Lanjut, aduh, banyak. TICM lai datang, awak bagurau sarik bakcando iko, kotak dek pitih, oi jo piangka, kabun padi, oi sadionyo, kotak dek pitih, oi jo piangka. Kabun padi, oi sadionyo. Yalah, Pak Ginjang, lah pacah pulo lagunyo, Pak Ginjang tu, saketek pulo Pak Ginjang, kok kadang baribu buah. Bagian kandak salanjuiknyo, kandak dari urang kampuang Eka Pantai Bana, dak ucap itu, tasabuik dah. Pak kandak lagu, cek lagunyo, Lintau Basiang, kito denok. Lagu bakandak ka Lintau Basiang, baduo bana kanduang mandangakannyo. Walaupun arek engkah di tangan urang, nan sayang urang kampuang ucap itu, kacuik tuju. Pak itu bana pasal saudara. Hah? Yo, engkah pandai dek tadi ko, Lintau Basiang. Pasal, sasadiko baru kandak dinyo Ayah Zafran, fotokopi mulia pitu bana, lagunyo, Maracut Hati Ayah Zafran manjadi engkah pandai kamulian di surga ko. Pasal, sasadiko. Selamat datang, dari PKDP Pasar Kami. Selamat datang, selamat datang, samo di duduk, duduk, di tampek duduk kito masih banyak kosong. Lanjut, lagu banyak. PKDP lai kamari, rangkap ko adek nai malam ko, dek batang sakali-kali, nan ka dibaok pulang lai ako, dek musuah dek inyo koyak pulang. Iya, tarjang urang kampuang Pantai Banang, tasabuik bana ujang pintu. Naiaklah pantai di lagu limo, di pamanjang 50.000 den lai, sampai bana dek pantai ka ujang. Raso di kampuang udah di pantai, itu nak jadi. Lanjut, lagu panjang. Bia badan dirantau urang, sakali-kali pulang juo. Dek batamu dek kadang-kadang kacang, ngambiak badului pulang pulo, sampai subuah kito di siko. Jangan Dek malam itu, yang bangko mereka buah pantun dari Eka Pantai. Iyo, ini kasih ke tepi, kalau nanti akan berhenti, kau bilang dah, satu nama. Lanjut, lanjut, Bajang. Ya, selamat datang kepada Mama dan sanak kami, kita dari Pasar kami beserta rombongan. Selamat datang, selamat pagi, selamat pagi. Lanjutkan, ke seperti tadi, seperti lalu kita memang berlaku. Dulu ketek-ketek batingkah ka gajah, kini lah gati bacando iko. Yalah, Bujang Bintang, dari segi pantai nan panjang pulo talalu jauah di Tol Pasiang, saketek pulo paribu bacacak, kok gadang paribu buah, buliah nak lapeh, rancak kito malam kini. Ya. Kito angkek kandak salanjuiknyo, kandak rinyo Ayah Sapran Manap, fotokopi Mulia Bitung, fotonyo parantau dari Payakumbuah nan jauah-jauah mancari rasaki, eten nagari Sri Naomi Manap, mewakili parantau Payakumbuah, mangucapkan kapado IPAS nan lah maadokan acara paguyuban sasuntuak, tentunyo dapek tampek di rumah makan ikan bakar Talang, Balaraja Manap, apolai kini ko. Bakana lagu, lagunyo Maracun Hati Kito Tembak. Bapantunnyo lah kami di siko, di siko hati mangko ka sanang. Bukik Api, Karangan Gurau, Batang Kamuliang, Rapak Udo, tujuah bukik sambilan pulau, Lenggok nan pantai ka Tambak Duo. Pasanyo Ayah Sapran Manap malam kini, 50.000 Maracun Hati. Basapa, sasudah iko baru kandak darinyo, Aceh M Tanjuang Priok bana, Karatok Bainar daerah pulo. Iyo darinyo Ayah Sapran Manap, baulanglah pantun sabanta ko, masuak Ayah tarimo Ayah Sapran malam kini. Bukik Api, Karangan Gurau, Batang Kamuliang, Rapak Udo, tujuah bukik sambilan pulau, Lenggok nan indah pantai ka Tambak Duo. Pasan Ayah Sapran Manap, darinyo fotokopi Mulia Bitung bana. Sasudah Karatok Bainar, ado pulo kandak darinyo, Dajang Pego Andani bana, rumah makan pucuak dicinto bana, siang-siang babuah biri, malam-malam babuah jando. Iriak sasudah Karatok Bainar. Selamat datang kami ucapkan kepada keluarga besar, ya, PKTP Kuta Budi bana, selamat datang, selamat paguyuban sasuntuak. Oh, Kang. Baa dek mode iko bana parangai adiak tadi? Ndak talok dek maracun ati tu ka iko lah. Bialah pulang ka rumah lai. Tinggalah anak nan limo tu. Muak lai. Salanjuiknyo, wan tuan bana lagi. Usahlah Pak Haji Ujang bapakuik tangan sarupo itu, Pak Haji Ujang. Sabab kan baitu, agak rusuah ika patai mamadang Pak Haji sarupo itu. Itulah pasal sabananyo. Selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Rizal Firtago beserta rombongan Ketua PKDP Kuta Bumi, Pasar Kamis Bana. Dipersilakan untuk awak dunsanak pada malam kini untuk mencicipi hidangan dan juo bakandak lagu ka kotak, tentunyo sampai ka bakeh sinan pondok selero. Itulah pasal baru. Lanjut, Ketua. Di acara kito ado lelang, ansu-ansu buek lelang itu ka muko, Ketua. Mantap. Lanjut. Pak Haji Ujang lai nampak, sabalah tu duduaknyo, kareta kuita udah bamece-mece juo. Kareta kuita udah intak manyampun juo. Selamat datang juo, kito kek kandak salanjuiknyo, kandak darinyo ACM Tanjung Priok bana pulo kini ko. Bakandak lagu, cek lagunyo, takutnyo kito basaluang bakasik ka kito dulu, ka lagunyo Ratok Bainar kito denokan. Ucapkan salamaik baguru surang suntuak kabake mamak di dunsanak, ketek indak sabuik ka namo, gadang indak dibaokan gala. Dalam lingkuang salam darinyo ACM Tanjung Priok bana malam kini ko. Kapado Ipas dalam maadakan acara baguru surang suntuak nan batampek di rumah makan ikan bakar Talang Balaraja bana malam kini ko. Basaba, sasudah ko baru kandak darinyo Pak Ujang Timbo nak tadi, rumah makan Pucuk Kicito, ka lagunyo siang-siang baburu babi, malam-malam baburu jando. Lah sudah tu pulo kandak darinyo Wan John Pirson Pana, ka lagunyo Ratok Padang Gantiang darinyo pulo. Sipek basaba mamak, baibarat kito mandi di pancuran, ma nan dulu kito duluan juo. Ya, selamat datang untuk Pak Guru, Pak Andi dari Padang Magek, Batu Sangka. Selamat datang, selamat Pak Guru saudara. Sarato juo Pak Guru juo Kak Ira Pana atas sabuik namo, kamanakan dari Mak Son Pana. Selamat datang, samo di rumah dulu, tapi duduk kita masih banyak. Di ACM mintak lagu di Tanjuang Pariuak, bana tibonyo. Tuan Ari, sadang kayo indak banyak nan tahu lah bansai, indak disaponyo, disaponyo Pak Haji, Tuan Ari. Jauah-jauah dakek lah turuik lai datang, macam Bapak Haji. Bapak Haji. Banyak sabar. Yah, di pamanjang jelah kala kuniko tariak Ayah Sapran Manak mawakili parakawan Pembubuah, menghadiri acara dan undangan dari Indah, Impas Manak mawakili ko. Di pamanjang kala kuniko, tolong sampai Manak di pantai, lagunyo Ratok Painang. Selamat datang kabakenyo, Uda Jambu, jo gambar malam ini, lambik lagu dari Manak mintak kuliah kalau punyo ka Sawali, Uda Jambu dulu. Kok sanang bana yo Zafran di rantau urang sakali-kali, oi pulang juo. Oh Tuhan ai. Sanang kayo memang banyak nan sayang ka basagi, indak disaponyo, disaponyo Tuhan oi, Amak oi. Sabalun lanjuik ka Ira, tuntutan pangguno daripada Mangik kawan-kawan, lai batukiak tabu malam ini, samo dibuko tu dulu. Lanjuik. Manakan mamak lai datang dari rumah, anu samalam ko. Oi, amak oi. Nasib mamak ka banawa, banawa sai. Ai, si Ginjang tibo, si Ginjang tibo bandi, oi. Ya, selamat datang kami ucapkan kabake rombongan Pak Haji Suryadi, rumah makan family, Sakato Manak, Cinta Raya, dan ketiga beliau. Selamat datang lagi, jo kawan-kawan, malam ini. Oi, dek Pak Haji, lai kamari bia talambek saketek asa tibo. Oi, Tuhan ai. Kok balain dahulu jo ati tangguang lado, poso salamonyo, salamonyo Tuhan ai, Amak oi. Caliak dek mandeh ka sawah lapok jani, ibu jo tapian. Ado jauah. Caliak dek mandeh ka sawah caliak tuku, usuik marapi, marapi, ikan Ya, saketek pasan kabake mamak dunsanak, nan matang karate ka muko, muan sajo diagiah namonyo, Mak, iko lagu si Mulia Nabi Siti, ya, ko, iko lagu ko, Mak, atau pasan ko, Mak, tolong, jadi mana ka muko, Mak, buliah nak siang awak di tarang bulan. Jadi, namo, Mak, dari Mak, buliah nak jaleh kami melakukan ini. Lagu tu sabarang, sabarang sajo. Oke, siap. Lanjut. Mariak-ariak Pak Haji dari jauah rancak baok. Oi, lah ka muko Pak Haji mari. Nan bamulo ati karusuah baralamo, oh, bacando iko, bacando iko, Tuan ai, Amak oi. Kandak salanjuiknyo, kandak dari nyo, Bapak Bujang Pringgo nan lalai bana, rumah makan pucuak tercinto, kan lagunyo siang-siang baburu babi, malam-malam baburu jando. Basaba, sasudah baru kandak dari nyo Ayah Zafran jo, kan lagunyo tapacik di nan sansai, diri ajo pulo sasudah. Ya, sasudah tapacik di nan sansai, ado kandak dari nyo, Wan John Pirson bana, lagunyo Ratok Padang Gantiang. Sasudah tu, Guguak Maniti Ameh tak katinggalan pulo. Sasudah tu baru kandak dari nyo, Uda John Bumbu, Ka Sawah Liek. Sasudah tu baru kandak dari mamak dunsanak kami nan di balakang, nan lagu tasarah tapi si mulia laki setia. Ya, selamat datang kami ucapkan kepada rombongan FKMB Tangerang, Batu Ceper. Selamat datang, selamat bagus untuak jo. Basaba, kan lagunyo, lapeh agok di komandan jo, mintak buliah, kandak lagu. Selanjutnya, kami atas kabaktiannyo, Bapak Haji Jauh, rombongan, beserta Wajan dari Cilengsi, selamat datang jo. Selamat datang kuda sorang atau kuda peri dari Gentaris Panah Palagi Limo. Selamat datang, selamat imbang, saudara. Iya, selamat datang jo, kami ucapkan kabaktiannyo, Bapak Haji Cau. Ya, selanjutnya Bapak Saiful Amri dan tiga pulau, selamat datang, selamat imbang, saudara. Lanjut.